Lê biho lê biho lê biho lê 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 biho lê lê biho lê biho lê biho lê mal bal çolê. Lê biho lê biho lê biho lê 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 biho lê lê biho lê biho lê biho lê mal bab çolê. Orada kal de be golê lê lê biho lê. Orada kal de be golê mal bal çolê. Warda kal raxib gome lê lê biho lê. Warda kal raxib gole mal bab çolê. باز خوش کاخ برانم لیلی بهولی واز خوش کاخ برانم مال باب شولی. واز خوش کاخ برانم لیلی بهولی واز خوش کاخ برانم مال باب شولی. برد یا عزیز خانم لیلی بهولی برد یا عزیز خانم مال باب شولی. بر مال یا علی خانم لیلی بهولی بر مال یا علی خانم مال باب شولی. لبهو لی لی لبهو لی لی لبهو لی لبهو لی لبهو لی مال باب شولی. ساعت او خوش برال جمع تبه. بله تماشاوان نجا دیسا ما گوتبو به برنامه یک دنه ام پیشبری ونن لباجارین جولمرگه کلا برخودانه جه قدر و قیمت چان و هنر خوزا. کسین گونها لبر تلویزیون خال ما تماشا مدن. ام دبیجن اون بخیر هاتن سر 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 شوا برنامه شمیر کا دنگ بیجا. وکو اون دزانن بوتان دما کو بحث اوی تی کرن سرحد دما بحث اوی تی کرن ل سینور هفدنن به بلندایا خو و بدشت و زوزان خوشی گوری ویجی آواز و دنگ و هبوکین دقرکین تین گریدای بوره وک کانیه که وک چمک و لهیه که بلای همو جهانی دبه. جبو یکی جی ما گوت دی سری ده ام سپاسی خو ji şaredariya Colemêrgê û ji navenda çanda a Colemêrgê spasiya xwe dikin ku mer alîkar bûn gelek xizmet jî ji bo me kirin. Ber wê xizmeta wan em dibêjin dîsa bi xêr hatin, serçavar hatin. Niha li rex min dayike gelekî şêrîn bi rengê xwe û bi dengê xwe û bi germayiya xwe şêrîn û pîroz e. Ez ê ewilê herim cem kanekî ber midwer, ber midwer. Tu pir dûr sekinî. Destê ji maçik. Oh. Tu bi xêr hatî, ser çavar hatî serî de. Yallah, dest avî, ser Kam serî te keftina nas me. bikin. Bi vî rengê te yê pîroz. Ez stranê bêjim. Bi te xwe Çawan nas tu baş kirin. e, hinekî xwe naskirin bide, kesên li me temaşe dikin hene. Valla ez dayika aşîtiye me. Ez dayika aşîtiye me, em xelkê Colemêrgê ne, em tatê parlama xwe girêdayîn. Em tatê meqaman bêjîn, vêce em dê destavên meqaman. Dest dayîn. Rewşa te çawan e? Rewşa min baş e, rewşa min ez em gundan bûn. Em gundan bûn, me pez dod, me cadirî, me şûd kir, me eyalê xwe xwedan kir. Em hatîn vêrê, em muhacire bûn, me rezê xwe hêlan, me pezê xwe hêlan, gundên me talan kirin, pezên me talan kirin. Em hatin vêrê bûn muhacir, em eyalê me ket hevsê, kev zindanan, eyalê me xwe da. Zulma ser serê me, hema her îla tenê zanîtin. Em nike îskence dayne. Tu herebî û bi wê germahiya û vê pîrozbahiya te em te silav dikin serî de. Çawa ku Di civakê de û li ser vê erdê, li ser vê axê dayikên 80 salî îro banga aşitiyê ya berxwedaniyê dike ku ji bo civakek xweser, ji bo civakek qedîm û qedir. Ez bawer im ku Xweda jî li jor e, dibîne em ê Erê dawî bi ser kevin û em ê azad jî bibin. Hemû ba ev tiştê dayik li pê me bin, jina kurd serê wî bilind bi, azadî ya civaka kurd e û em ji te kilamekê bibîsin. Ka kerem bikin. Dilxweş bin. Bêje ez çi bêjim? Tu çi awa dibêjî? Ka kerem bikin. Her ber bi zozana here, koçeriyê here. Ama tu çi zonê bêje? Reniya serê talê wa hayê raz delale nazê. Bi ber xwe, belê. Hay verasî şine halê wa hayê naz delale nazê. Bi rengê sed xalê wa hayê naz delale nazê. Ez dê hest strana çi sê bendan jê bêm. Belê, ser çava, ser çava. Çîxê min o şilê ya şekan dayim halê min a çîxê cano. Min da destê werdekan dayim halê min a çîxê cano. Pêvî roz bê di ber gelekan dayim halê min a çîxê cano. Çîxêm şileya tiştîran dayê malê min e çîxê cano. Xwezî ve bi şev talan ba, pes kême li nav malan ba, sîngê zervê xwe dan ba. Saeta te xweş be. Saet xweş. Ka ka em biçin cem hevalî canê. Avelê ya govendek me girê da va da baş bê te ez tevel vê demcê min çû. Belê Kek İsmail hûn bi xêr hatin ser çavar hatin. Em dikarin ji nêz ve te nas bikin, temaşevanê me jî te nas bikin. Hûn xwe bidin naskirin. Smaîl Dengbêj. Ser çavê min. Dengbêjê bi rastî ne ku yê Hewrewan ji Lemerîkê heke Xwedê hez înşallah. Tu yê heme Adamê. Tu yê heme Adamê. Belê. Û heta vê gavê li gor xalê xwe min gelek xizmeta strana gelîya Kurdîya kevn û nû kiriye. Û hûn jî bi xêr hatin vê derê. Sax bin. Ev zor û zehmetî hebe kêşeyek bi taybet e ku hûn pîroz dikin. Em gelek pê kêfxweş in. Îro bo karê çand û hunera Culemêrgê bi rastî behrek e. Ku evro ke em bîn dene pêş, bê zor û zehmetê kêşe ez pîroz dikim. Bi xêr hatin ser. Pîrozbayê ji bo me hemû ye. Pîrozbayê bo me. Tiştekî tu pirsyar bikî em bersiv dikin. Em stranekê ji te guhdar bikin û paşê wê hîn em ê biaxivin, em ê pirsê xwe bigirin. Were Zozayên, were Zozayên, were Zozayên, were Zozayên, were Zozayên, ax were Zozan, were Zozan, were Zozayên. Were Zozayên zalim dolayê Were Zozan ya dibê têlavê ku dîno Zozanê jorî sarê lemba nakê Were kuro dîno Zozanê jorî sarê lawo lemba nakê Dewla kirasê melesê bigure lawo kod bejnê nakê Dev Xwedê min ê sozeka dayê piştî delalî kê dilê xwe wezê mêran akim. Were zozayîn, were zozan, were zozan, ax were zozayîn, zalim dolmayîn. Were zozayîn, hikaya dibê tê nav ku dîno wezê çûme zozana lawo min ê zozanekê. Dewla wezîrê serkevî belekê befrê da lê derbas dibûn Xwedê zanî law ku min tam nekir. Xwedê bin zanî min razekê diran dilê min rebenê Xwedê dabû Rebê alemê lê li me hasil nekir. Were zozan, were zozan, were zozan, ax were zozan wa zalim dolman. Were zozan ya divê te lawiko Dîna zozan sarê lawo bêwav nabê Dewla geliyê kurî kuriko dîna law bêdar nabê De qîz û xortê vî zemanî malê bavê xwe de Xwedê bê dost û bê yar nabê Ax were zozan. Wey saeta xweş. Dilê te giş bi canê can. Belê kam biçin vî milê çepê dengbêjekî me yê cîwan. Em xêratina wî bikin û bi xêr hatin ser çavan hatin. Spasdikîn em jî sernavê ciwanan dibêjim. Saet xweş. Hunermendê we pêşkeftî em cevan jî rûniştîne. Em bawerîn ser gotin û ewê wan ve mê hêdî hêdî ji bo ciwanan dibine mînak. Em ji bo hatina we jî gelek kêfxweş în. Em dixwazîn kî ji îro paş da jî Bernameyê te bêne meşandin ji bo kultura Culemêrgê û ji bo kultura me Kurdan piçekê bê pêşkeftin kin spas dikîn. Îşele spasî ji bona me hemûya bi kerem bikin hûn ê çi kîja strana ji me re bêjin? Walla ez ê stranekê bêjim manê hunermend li ser şeran bêjin em ê yekê ser evînê bêjin çunkî me gelek şeran me gelek şeran dîtiye em ê ji bo hindê bi evînê re bêjin. Belê kerem bikin. Bêje were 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 Axlam goşê mayê Bêje min go ez ê ji weşxê te geriya me çar qurnete yê vê dinyayê. Bêje min go vî nika de ez kêşa me ya ew ser belayê ax were were ew şeymayê. Bêje Şeyma divêjde kuno tîno tu ê were mala bavê min jî lay bi mêvanî. Bêje Ezîzê dilê min a min got ez ê ji te re danim mehfîreka lay xwe nesanî. Bêje min got ez ê bo te şeşî kema berxê lat gel veranî. Bêje min got weke dayik û bavê min gote kanê berxê gel biranî. Bêje min got ez ê bêjim kurkê xaribî li bin danê vi teresê lay vi şivanî. Bêje Şeyma dibêjde kuno dîno çi bihara la dinya te re. Bêje Ezîzê dilê min a min got tu yê were destê min kî çavdana Xwedê bike la bibehre. Bêje min got na çavê fesadên mehla me jî la bêne derewe ax were were ew şeymayê. Bêje şeyma divêjde kuro dîna çi havîne la dinya germe. Bêje min got wê were destê min kî çandana Xwedê bigire lay birevîne. Bêje Ezîzê dilê min a min got wê bibe zozanê jûrî lay feraşîne. Bêje min got tu wê berê Xwedê ke min got were tu wê berê la bêneke nav da warînayê ax were were şeymayê. Saet xweş, saet xweş. Belê kerem bikin hûn bi xêr hatin ser çava re. Gelek spas teşekkür ediyorum. Gelek sağ olun. Sağ olun. Tu jî bi xêr hatî ser çava. Ez İsmet Demir Culemêrgî dengbêj. Tu ser serê me hatî ser çavan. Got bên hemû biraderan jî selama lê dikem her çar parçe Kurdistanê. Ha got em layiqê vêrê nînin bes em ji ev rû kerû niştîn vêrê. Çi ji destê me bêt em dê wê û birayê xwe şên bikin. Yanî em tiştê qusîrek hebî jî li me bibûre. Qusûr tune ye. A herî baş çi ye ku mirov ya bi kar bîne, bi lêv bike, binivîsîne, fêm bike, têd bigire û bi civakê re parve bike. Ew jî di we de heye, di şexsiyeta we de, mejiyê we de. Yanî dengbêjî em bêjin wateya xwe bi vî rengî ye ku mirov bi qirnên sedsal. bide nasandin, çîrokên wê, destanên wê, hemû gelêrî, tiştên karê gelêrî mirov wan parve bike. Ya keda me ev e. Teşekurê dikin gelek sax bî. Hûn ê kîjan stran ji me re bêjin? Dê ez dê straneka Dêra Dûrê bêjim. Wextê Dêra Dûrê hatiye ser Tiyorê, Tiyorê cihê me dibêjin. Belê. Me. Ez dê strana wê Geliyê bêjim. Tiyarê. Ha, Tiyorê vêca dibêne Şîva Selef Begê wextê stranê de dibêjin. Hatibû ser Tiyorê. Em dê wê stranê bide bêjin. Belê kerem bike. Ha Dêra Dûrê bi helal e li çepirê şaraliya şevitî li guhê min xweş te denge sîstema ha newlanî baba teqên amîratê mifteliyane. Erê, erê. Deweva serê sê şeva sê rojê timame de şerê şêxan û mîran gel melkane werne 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 babê min fermane fermana serê filane Deweva serê sê şev û sê rojê timame de şerê şêxan û mîran ya ya Hey baba dibê ma gel melkane ya Hade lê lê mîran Sibeye dilê min avê dibê vay Sibeye dilê min avê dibê vay De Hecî Reşîd bikeve de ji kaxezeka nivîsî bo Şêx Nûrî Şêx Ezra Bilal dada me bê wabo. Bele şada şivî devî xweş mêrî geleke bi sernega dike gazî kekê min a kamil biko. Belê tu destê me xwe li darê vediye başê bişidîne ve qirarî mêra li ser canê birakê te kêf dibî vê wez dest û bihîs pê de rakêşime ser şîva silev bikevê De wez dê vekema tula Seîd begê werne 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 babê min fermane fermana sirê felana De weve sirê sê şev û sê rojî timame De şerê şêxan û mîra ya ya Hey baba dibê ma gel melkan ey Hudel mîra Sibeya şireka qemê li çepine şaraliya şevitî wa bi dare Dest pê deya qal û xilme kalme çêbû li çepine şaraliya şevitî wa bi dare De eskerê Hecî Reşîd bike de şenirî Şêx Ezra dibê ma du zare Bele şada şivî dem govî xweş merê geleke bi sede gadike gazike kêmin a kamil biko. Belê tu deste ve xwe li darê vediye başe bişidîne ve qinarî mêra li ser canê birakê te kevtibî. Devez dê sibê spê de rakêşime seşîva silev bigevê. Devez dê vekema tula Seîd vekê çend nazdare werne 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 babê min fermane fermana sirê filane. Deweve sirê sê şev û sê rojî timame. De şerê şêxan û mîra ya ya Wey birayê Seîd gel melkana Saet xweş. Teşekkür ederim. Ka ka mikrofonê bi kekê min. Gel te gel te gere tu rajî. Min nê min gera xwe kiriye. Te gera xwe kiriye gera duyemîne. Tenê bi gerekê çê nabe ma kurd bi gerekê têr dixwin. Wa. Na tu bibêjî yanî ew tiştên di tûrik dimayî ma tê tê veşê. Kerem ke kerem. Ka te ji me re çi bêjin? Qemerê canê avrekê li asmanan derke lolo Ey lo berxa binê lê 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 teqara qewm. Aynê qemerê canê min got tevreka waranê lê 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 tewrena min qew weynê bi mej bi min wej ax lê qemerê bi min wej aynê bi mej bi min wej Aynê kubarê bêj Ey te kur xulamê şew şebiskên beledî Ax dê rabe mal mîra tê lê lê Weynê digel wan herdu çavê direş. Hay lê qemerê canê de wila min got ez ê naçim çema lê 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 lê. Were qemera min lê gula zeyirkiyor. Tew, tew, Dewla min ê girto gulekî sar û zever perd û tilalê çinî were lê lê cat qemerê weyirkiyor. Wela weş xwe û evînî ka min û qemera delal çend sal e bi serê xwe bû û erê çi bikim Abdullah bira sala vê salê nê fayde neyirkiyor. Ax lê were were hêdî hêdî bimeş bimeş lê qemerê bimeş bimeş Heylê te kur xulamê bejn û balekê dêmekî sor û sogulî te dayne navê Ax lê lê were lê lê her du çavê de reweş. Aynê qemerê canê min go evrekê li asmana derke lo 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 teqara ve qewm. Weynê qemerê canê min go vezê berê xwe demê wela qemera dela min go meşa çû ser kanî kelê lê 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 birana ve qewm. Weynê qemerê canê tu vire de cotekî ramûsana berdem de qeba sîng û vir û bedenê te de vay. Weynê min gave kevin bi mirî lê vilê ax lê mir nav Eynê bi mej bi mej Aynê qemerê bi mej Aynê bi mej bi mej Aynê kubarê bi mej Aynê te kur xulamê şew şebiskêt beledî Aydê rave bira yo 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 Wenê gelon her du çavê direş. Haylê qemerê canê dewla mi gol esmana derkeyet. Were lê lê qemera min ewrekî reş û tayariyo. Ax lê çijê te o were lê lê qemera min lê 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 ca çijê bariyo. Xwedê belkî hatiye serê min re benê Xwedê heta gevê gavê nehatiye serê eyî pêxemberê Ax lê kirma birîn lê xwarî Ax lê were di bextê te me hêdî hêdî de tu yê were bimeş bimeş lê qemerê bimeş bimeş Haylê te kur xulamê bejn û balekê dêmekî sor û sogulî te derê navê Ax lê lê were lê li her du çavê direş. Aynê qemera min ê min go evrekê li ezmana derke lê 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 pirtî bi pirtî. Aynê min gava tewreka baranê lê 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 Axlo xweda gêvirtî vîrtî vîrtî Aynê bi mej bi mej Aynê qemerê bi mej Aynê te kur xulamê şew şebiskêt beledî Ax dê rabe mal mîratê lê lê Weynê gelan her du çavê reş. Saeta wan xweş be. Ha stran dê hû xweş bît hû Stran gelek bêjin. Rastî gelek tişt bi xwe re wergerandî. Li bes ev tama hûn ji hevdû digirin yanî di rengê kurdî di şairtiyê de heye. Dema ku hûn tên li hember hevdû hûn çi tamê digirin ku ew estên we hûn stran dibêjin, çîrok dibêjin? Mamosta Axîn bi rastî taybet ez û dengbêj Ebo dema ku têne devêk. Belê. Rex li hev. Ez û Ebo gelek zemanekî dirêj nîne bes kurt jî nîne em ê ku du nasin. Dema ku dengbêjek di dengbêjiya xwe de qedîm bîtin û li ê ku du binyasî berê hingê ku stranê ku her du bizaninê û berê xwe bidene rengê ê ku du hez dikin ku bendek ew bêjît û yekî ew bêjît. Yanî ev tişt ji çi çawa tê xuyakirin tu zani? Mirev dema ku bala xwe didê yanî parvekirina civakê, parvekirina ku di strana kurdî de, di dengbêjiya kurdî de jî heye, di fikr û ramanê civaka kurdî jî de ew parvekirin, ew şirîkantî û ew tam û ew helbest heye. Bes dibe ku mirov vaya bi civaka nûjen Ya ku niha ku cîwanên me, keçên me yek di mal de, cîwanên me yê ku em bêjin bi çandek dinê xwe didin ratkirin ji bo me gelekî eyb e. Niha dibê her cîwanek bi vî tarzî, bi vê stranê, bi vê denhemê û vê rengî bibîne û bîne ziman bi lêv bike ji bo pêşerojê. Esil daxwaza me yek jê ew e. Ev vana di demê pêş de bên bikaranê em bawer in daha xweştir bibe, daha baştir bibe û em dibêjin dilê we xweş be û saeta we xweş be. Ka me here cem dayê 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 wa melûl melûl. Dayê ev tiştekî bala min kişand fîstanê te û reng, şîfon. Yani ev reng ji çi tê? Ji çi tê? Ew lariqî. Derhema wî çi yê? Ew lariqî me têtin. Lariqî Kurdistanê têtin. Temam. Belê. Ev reng ji Zerdeşta bigire heta ra îro di nava civaka Kurd xwedîciyekî pîroz e. Eva lariqî Kurdistanê têt. Bê bêhna min pê têtin. Bêhna te pê fireh dibin. A ez dinkeka. Kes ku sûrê bînim kûlanê vêna min pê têtin, ez nîvka çavê xwe re dikişim. Xwedê Teala ew bi te naskirin da û îşele wê bi te azadkirin jî bide. Ew tehma jî îşele di demek nêz de em bawer in ku wê bibe. Amîn. Tê ji me re stranekê bêje. Dê bêjim ser çavê xwe çima nabêjim. Hinek basa xwe yî gund Basa xwe çiyê bike, jiyana ku berê hûn diçûn bêriyê. Bezerave hazerave hullora bezerave. Hazerave hazerave hullora bezerave. Bejnê şaşerave hullora Bezerave. Gel xwe beyne mal babê hullora bezerave. Gel xwe beyne sal babê hullora bezerave. Huzrave ji malên mîran hullora bezerave. Huzrave ji malên mîran hullora bezerave. Reşke zêlê bendê şêran hullora bezerave. Reşke zêlê bendê şêran hullora bezerave. Gel xwe beyne nêçîran hullora bezerave. Gel xwe beyne nêçîran hullora bezerave. Huzrave ji malê tagan hullora bezerave. Huzrave ji malê tagan hullora bezerave. Reşke zêlê dara çekan hullora bezerave. Reşke zêlê dara çekan hullora bezerave. Gel xwe. Gel xwe dibe me qinaxa Hillora bezirabê Gel xwe beyne taxa Hillora bezirabê Hemiyan xweş. Seheta te xweş dayê. Cihanê hest saxbît. Xwedê piştî vê stranê ez naaxivim. Baş e ku tu biaxivî çêtir dibi dayê. Staran gelken hew ew xwe xirabî çi kirin. Yani tu vê hînê pir in di Tirkiyê me de. Staran gelken he hevalika gel min îna ba da min serê vî kuzavan re gotiba, da min stranê rûniştinê gotiban, da min stranê govendan gotiban. Dest tu çi şeq û şeq jê nayêtin. Ev jî bo me baş e, bo me pîroz e. Dayê em dibêjin. Yani ev ji bo me pîroz e, ev ji bo me baş e. Dîsa jî em dibêjin saeta te xweş bi dayê. Tên destê te. Ez bejna xwe li ber te ditewînim. Ji wî rengê te û ji wê coşa te û di vî emrî de, di vî temenî de. Bi rastî gerek civak mêze bike ku ka dayika kurd çawa yî. Jina kurd çawa yî? Ev xwedê. Jina kurd roja rabû her kula. Mîkrofonê bidê. Kaş kerema xwe dirêj bike. Daye jina kurd roja rabû her kula bû, bindest bû, heta hate. Îro em ê bernameyê bi te biqedînin ha, bibaxşîne. Heta hate vê zirûfê. Vê zirûfê Xwedê we hez kir em serkeftîn. Em serkeftîn îşela em her serkefti bîn. Em perlûmê xwe Sebez derbêxîn. Em kimlîka xwe derbêxîn. Em nike dayikîn. Berxwedana me berî û besî hemû cîhanê ye. Em di dilê xwe de û di mejiyê xwe de zengîn in û bi fikir û bi raman in. Ew qedr û qîmetê ku kesekî newêribû behsa wê bikira îro heger bi me da naskirin, Îşele bi qudra Xwedê û bi a Muhammed em ê bi ser bikevin û em ê ji wî bînin cî. Îşela kurê min em serkeftî ne dê her serkeftî bîn. Îşele dilê em di saeta te xweş be. Dî ku damleka xwîna me li erdê bîtin em narînê xwarê em dê her serkeftî bîn. Înşallah înşallah înşallah. Bi xêr bi xêr bi xêr. Ka em herin cem kekê xwe dîsa. Ka ew kîjan stran ji me re bêje. Ka ez tiştekî bêjim. Belê, Yani kerem. ev tiştên bandora dengbêjî li te kir û di temenê xwe yê ciwantiyê de hûn dikarin hinekî behsa wî bikin yanî çilo bû, germahiya wê çi hat, gihaşte, got te îro dest bi ber dengbêjiyê kirî. Wela esinde û malbatî dengbêj bûn. Yanî bapîr û bêgire heya îro lê mixabin me ciwanan de ji vê kulturê piçekê em xemsarî kirîne, em piçekê paş de mayne. Bo çi? Wellahî gur şert û mer ez bêjim gur şert û mercê dinyayê ne ne we ye lê însan kêrê çi awa we hebî çi kultura we hebît gerek lê xwedî derkevît ji bo wendê ez bang li ciwanan dikim û li bang li we jî dikem dixwazim tiştekê bêjim programê di wekî vir lê hevalê ciwan jî bêne Karkirin gel wan jî ev tiştê we bête famkirin kî ku bibe mînak ji bo paşerojê jî ku ciwanên me xwe paşda nekêşin. Ez dixwazim vê bêjim, dixwazim her hevalekî ciwan li vê kultura xwe, li vê ewa şahiya hinde pir xweş lê xwedî derkevît. Em çend têra dikeyn na belkî sedê 10 jî em têra nekeyn. Ema em bêjin yanî yekî jî bizanîn em ê li vê ji şopa mamostan wan em ê we devam bikeyn. Tiştek dest nabê. Saeta te xweş be gorî bangawazî û pêşniyarî û rixna te jî em digirin dest. Em dibêjin ku deriyên me, mejiyên me, fikrê me her tim bo cîwana vekirî ye. Ger ku cîwanekî dengbêj li ku dibe bila bibe. Yanî em kanin bê hemû defletê me jî tune bin em peyarêya di. Bi zehmetî jî bigihên cem wî û wî guhdar bikin û bigirin dest. Em jî bi wê bangawaziyê gazî hemû civaka xwe dikin. Kesên me, cîwanên me heger veşartî bin. Fedêh dikin an jî naxwazin çi ji destê ket ew bigê ji wê derê û wî derxe pêş. Wela barekî giran zaten ji bo wê alî de dikevî ser Mamê Ebdullah û hevalê Îsmaîl. Ji bo wendê gelek pêşbaziyê bikin kî ku ku hevalê ciwan jî paş de nemînin ji bo wê xwedî derkevin. Serî jî ev tişt got yanî me got ku mîsal navenda çanda feqiyên teyra maneya xwe pir cuda yî. Bi navê feqiyên teyra pir cuda yî. Bi rengê Colemêrgê pir cuda yî. Bi qedr û qîmet û çanda Colemêrgê pir cuda yî. Dibe ku ev sazî Mehane, heftane bernameyên xwe, çîrokên xwe, destanên xwe, tiştên gelêrî, em bêjin di warê çand û hunerê de vir neyê valakirin. Xwedî lê di derketin ne ji bona ku bercewendiyên kesayetî ku mirov xwedî li tişta derkevin, bo qedr û qîmetên jiyana Erdnegarî ya çand û hunerî ku em pêş ve bixin, bi cîhanê bidin qebûlkirin, çanda xwe û û derhemên xwe, fikr û ramanên xwe gere vir neyê valakirin. Ev tiştekî pîroz e, pir pir tiştekî pîroz e. Dibê di vir jî her tim bê şiyarkirin. Hevalê Axîn ez dikarim bi vê bêjim wele demekê derbas derbas bûy pîçekî valatî vê alê de derba derkefte nava holê de ema ev demeke kur de ye mîna ez dibêjim daxwaza min ew bû kî ku Culemêrgê dema govendek digirin her kesekî cil û bergê xwe yê xwezayî ber biket û biçît govendê Lê dayika mom dizanî dema hefteyê de derbas bû ez bîme şahid dawetek çêbû. Lê tu bar bike yanî min digot a îşte ev e. Her aliyekî de her neferek cil û bergê xwe yê xwezayî ber kiribû û kêşa bû govendê. Ez pir keyfxweş bûm. Ez dixwazim kî ku îro paş de jî Culemêrg bît, gundê derdorê Culemêrgê bin, kî derê bîtin. Her kesekê cil û bergê wê çi bît, xwezaya wê çi bît, lê xwedî derkevin, govend û şahî û her tiştêkê xwe lê xwedî derkevin, ji bo hindê jî dawetê xwe ericayê dikim, her kesekê lê xwedî derkevin, cil û bergê xwe ve govendê xwe, dawetê xwe bikin. Belê em dê saeta te xweş be. Ka tê kîja stran ji me re bibêje? Ez ê stranekê bêjim, stranekê Mamê Ebûyê ye Pîre Payîzûk ye. Yê ti demê berê ne me jî ji baban û kalan bîstê belê. Em ê bi cer çend têra jî neket kêmasiyê me jî hebin li borînê xwe dixwazin. Kêmasî tune ye. Hawa hawa ez demir ma. Ha min ebe nava miriyavan Nê ez demir ba min ebe nava miriyan Neyevne Heqa bikem kulun avan Avla baba sene şakı gecevet gel yavan Na avla baba gon avrek aşvano beryavan Neye dame Heveres bayan evaya van bete gem kurabdale xude teqina kupale tevani şivana Na wlay baba zede bajî mencelike tevanê bêriya bo. Neye ve He teres babe şivana gupa kene elme kurabdale xudet kene baber baber. Nêvanê teres babe seriya be ya elme kurabdale xudet kene beraber. Kawanê ke kava ama bena zero zemem ket kerav geram taveto. Cayab xude ve konsero sehede curi vetxa nexweşoy bo bo bo. Ne ber bikine dijê pera bin bibêre Kurtasî ez dikarim bibêjim. Saeta te xweş be em dibêjin. Tu here bî. Here gera te ye. Dixwaze ez bibêjim yanî. Tu hema datînan. Nexê min got. Bêjim te Na na bi hevdû girê di bi hevdû girê di yanî. Kerem Tu bê tu bêjî. Ka kerem bi gonê kîjan stran. Ez dê bi te strana Çeter Axayê bin babê Ferhê Husên Axa wextê bin Mêrdînê xulamê Hesû xwe day serê xwe day ber serê axayê xwe. Belê. Binya Mêrdînê babê Çeter Axayê Ferhê Husên Axa rojgil hespê xwe sar biye. Gotiye hev gotiye xulamê xwe teqîba min bike ez dê bênekê li dû ax ku xezalan xwe bedem deştê de. Ew jî çûye berê xwe doyê li pêş şayê selefek siyaran pêşa girak. Wextê diyar kir Ferhên Husên Axa da ber tivengan. Wextê da ber tivengan mahîna wê di bin dayê xist. Mahîna Ferhên Husên Axa wextê li bin dayê xist te Hesûyê xulamê xwe di hespê de avêt gotiye axa tu here bila nehê kuştin bila ez bihêm kuştinê. Hesû bi wê terezê xula axayê xwe xilas kir Hesû hat kuştinê. Vêca ez dê bi te vê qesê vê stranê bi te bêjim. Ka kerem bikin ji vir, ji Colemêrgê heta Deşta Mêrdînê û em ê wir de xwe bera Bişêriyê bidin. Kerem bikin. A Bişarê Çeto. Hada Heso la la. Sibeya wava bêla cika wêra tê ta ji ewrê dilê min ra vat gimgimî de Heso la bira Ha sibeya wava bêla cika wêra tê ta ji ewrê dilê min ra vat gimgimî Belê Ferho ji dirba mala derdikevî bi sê dengan dike gazî kurê min a Silêmê hê delemê weda tu kurê min yê mezinî Belê tu sibeya van û êvara li bendê kitanî berdeve li ber kûnê Emer vegêra te ya maqîla xwe dipesinî. Lê lê weke tu tola birakê xwe Hesen bike vekî ya weşe do bila tu kurê min yê mezinî yê. De weke tu tola birakê xwe Hesen bike neveke ve tu bîje kişte wilvane wez pê min î de vay lo vay lo vay lo vay lo vay lo lo ma Hada helo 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 yo yo hela wa wa xulam kanê Hada hesala hela Sibeya bava bela cika şevitê yavre girê Muhammed ala şevitê bida ketim gire ka girmezine destenê mi xulamê tivenga li destê Hesenê min îmalê me Desarê sosimê kakî herbê me heyla vaxa mi goma sedama tel bazine heyla bom. Belê şado şivî devî xweş mêrê geleke ve divê li serê me do deşta ban. Heylê levî xweş mêrê serê xwe kire gonê serê min ev de haylo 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 Ada helo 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 yo ya hela wa gawa xulam kanê Hada hesala hela Sibeya va te çikira ma qila te çineke me dibe dibe li serê me do deşta man Hada bire kasara li pêşa me diya me re kominê birê xuda mayna firhê Husên axa mayê Ha se gulekî çiça pê ma qila bin da birî da kevir Belê weze rabû min ê li serê meydanê xwe peya da kime de min ê waxayê xwe lez pê xwesiya kevir de min ê gotê were bila tu niheya bi kuştinê wez bê me kuştinê bê da sibel koçko dîwanê taxan û waxa li rê alimê nevete gotinê yê Davane bejinê hate kuştinê vaxayê hesabo. Heylê lê Heso xwe bi êla lingê bagirê xilas kir de haylo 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 ya a de heylo lo heylo yo ya heyla waxa wa xulam kanê Hûn Heso lo lo. Sibeya va ji min re sibe zîte me de ferha sare li eyşane me de kurevî sare silê sare li bajû te me Belê ferha ma dibe baba heyfê me girti kune kuştinê hesinê min î malê li bo wane kodê wezê veceriya me li ser cenaze wî xoşmerî Del coya te birîne vî maqilî te tabê navê barî te de vay lo vay lo vay lo vay lo vay lo lo yo ma a de lo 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 yo ya la wa wa xulam kanê. Hûne hesala Sibeya wezê bigirê ma bedala şivitê bida ketê li mila dikûrê de De ferho ji dirba mala derdikevî me de me gotana ka li kurê xwe sile dabûm. Belê sile dibe baba dû li serê me do deşta min lê berda dû bi şarê zûro Deweze li derê mala geştime min ê rimek lê dabo Devê qîna dilê min hata wezê veceriya me serê min ê durimê di ji emrê vî zêde lê daman Demrê sê cara meydana şerî qebû qebû nav di xwe da ya. Dem go milê tola birakê Hesen Begê vekira di demê da ya. De koyo ka mala şêro mişêra mala di xemê da û de vay lo vay lo vay lo vay lo vay lo vay lo De heylo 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 yo ya heyla wa gawa xulam kanê. Saeta te xweş be. Kam yeka dîsa ji ber hev. Were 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 were. Axla Helîme were Bêje were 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 Axla Helîme were Mece were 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 Axla Helîm canê Bêje min gol xelkê tehlê Axla li ber dilê min şirînê. Eylê halê ev canê wezê came taxa jarî Halîma min ê tenûr dada Dala wezê bi xwe me taxa navê Ebûke ku Axlê Helîma Edela Ruhana da. Wezê bijê keme taxa jerî Helîma Edela Ji kula dilê min xwe û te re lê mehfrûm bada. Îşala weçkê nabêna min û Helîma Delal da baxveta roja qiyametê li dilê wi nevebîtin deriyê çi mexsed bû ax lo çi mirad ax were were lê wir Helîmê. Mece kurala kola min Helîm dîto Axla taxa jarî. Havara li ser embarê. Bêje Helîm canê min gava te jiyênê Havara erîşe carê. Bêje Helîm canê min şilate kur xulamê mabeyna her do tilyan bibîn. Ey lo min got Smaîlê dewelal Axla zêde barî ya li ser cigarê. De were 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 axla li Helîmê. Ay lê gelê gundiyan cîrana min ê Helîma delal dê to. Ax lo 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 min asnay kir. Dewla min ê revand axîn keko lo çima xilas nekir. Min ê birenî melekê da zalim bo çî lo lo li min mar nekir. Ax were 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 lê wer Helîmê. Bêje Helîm canê min Helîm diyê to Ax lo lo li ser coyê. Belê bi qedê xwe min got xiyar ker kir Ax lo bi çeqoyê. Belê gelî bira bi qedrê Xwedê dema ku min Helîma delal dîto ax lo dilim çoyê De were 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 ax lo min Helîmê. Helîm re belezî çoma taxa navê. Ax de were Helîma min ê ne çi taxe Wela serdar ez in Helîma min Ax lê lê direxta bax Wezê bigirim sala wê salê Helîma dela bo xwe birevînim Wela wezê bime taxa jêrî Ax lê lê xweşqûna Were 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 Lê wer Helîmê Were benê li xelkê lê lê li mişirînê Dest û zanê Hacî Mihemed Elî Begê xweş bûn Helîma min Were da biçînê. Hay vane abrano vane abraya deme golaylo kevlaylo Vane abrano vane abraya xweşikote Malê mîra vane abrano vane abrawan kim go leylo kim leylo Van abrano van abrawan xweşiko kejmalê dmîran Vay neriyo tala gevraya deme golaylo kevlaylo Neriyo kala gevraya xweşikote malê Mîra neriyo sala gevro kim go leylo kim leylo Neriyo sala gevro xweşiko kejmalê dmîran Ay vetimo mamek savroyo deme golaylo kevlaylo Vetimo mamek savroyo xweşikote malê dmîran Mirava yetimo mamek savro kim go leylo kim leylo. Wê memê sevro xweş kokê ji malê dimîra. Kere amirê ser meydanê Dimi go leylo kê bi leylo Kere amirê ser meydanê Xweşiko tê ji malê dimîra. Van hewrê ser meydanê wê kêm go leylo kêm leylo. Kere hewrê ser meydanê wê xweşiko kê ji malê û mîra. Raya wê di darê jî baranê Dimi go leylo kêm leylo Wê di darê jî baranê Xweşiko tê ji malê Mîra wê darê jî baranê wê kêm go leylo kêm leylo. Darê jî baranê wê xweşiko kê ji malê û mîra. Raya ser biskê perîxanê Dimi go leylo kêm leylo Ser biskê perîxanê Xweşiko tê ji malê Mîra li ser biskê perîxanê wê kêm go leylo kêm leylo. Ser biskê perîxanê wê xweşiko kê ji malê dimîra. Ay saet xweş. Saet xweş. Ka em ê biçin cem dayê. Dayê. Dîsan gorî vî emrê te dengê te hem bilind dertê û hem xweş zîz dijî. Tu dibêjî ku ez nikarim payîzok bêjim. Çawa dibe? Hema dencê min dencê min nayet. Dengê te nayet. Dencê min nayet kula min kûr e kel xwe li dilê min de te neşim payîzokan bêm. Wele tu heta payîzo ji min nebe hey hema bendekî ew kela dilê xwe heyî ji min parve bike ez qurbana te. Vêzi dayê dîne çiyakên meşînin ax secara şînin. Vêzi dayê de tu mektûbê çêbû dayika xwe penêre lawes la bixînim. Bêjê dayê ma tu nizanê we ve serê deh salan e ve zê serê çiyakê Kurdistanê weke tu gelek xerîb î axî şila ez nemînim. Bêjê dayê dînê çiyakên me dikerin ax se caran dikerin. Bizi dayê nefeşet kanyan û laş xisarê terên. We bi ser ku ke deh salan e navbeyna dayê weledane qasidin axlo çina gerin. Ana şembim dayê. Ha te saat, te saat. Baştir, baş zamanda. Pir baş bû, pir baş bû. Kam bicin cem hevalên ciwan. Hevalê ciwan. Kayo kîja stran ji me re bêje. Hûn bi xwe ji herêma Colemêrgê ne an jî Çelê dimînin. Hemû heval ji Çelê dimînin. Em Colemêrgê ne herêma Çelê yanî qeza Çelê. Herêma Colemêrgê ne qeza Belê. Ka kerem bikin. Ax dilê min xezalê lê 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 min got li min borî carek min got te borî caremek Nê min nezanî min got te sebra gitiye yaremek Heke min goş me çitir bî te pîroz bî min barewek Heke min goş me çetê nebît kula Helebê mala bavê te bikevî salê carewek. Ax dilê xezalê lê lê lê. Nê min. Fînekine ve de fîneke piya bob kete kema. Ney min got paz û hewa darê bab kete çine zûzanê jûrî. Ney min got ji bêt ve karavak. Ney min got reze baxê babê te ve ji bêt xwe xwe naravak. Salê min got 12 meha bab kete cotyarê cotî bîn min got ji bînê kerbaravak. Ev bar bete mîsla şewitî min got lê peyda bî deyndar evek. Ay xezal min hay ay delal min hay. Ah dilê me xezalê. Ne min zanî sal ku kabe vê salê me kete demirît. Ne min got sabîna wê sabîna dûnê sabît kevle wê kevle gamê şabît. Ne min got dezya wê dezya kurinca bît seşaqê taqê bît. Min got hêj mirada dilê min hesil nabît. Ay xezal min hay ay delal min hay. Spas. Wala te giş kuştin ya. Kawa dema tu axivî bide nêzîkî xwe. Ha dira dira. Zaxo kedira Hayle dira dira hayle hayle Oy baban zaxo kedira Ne başna mi sevdim bayrhana hüray Xwazi servi devri bamo hayle hayle O ile vakomi sevdim bak bu ya miray Bir gelmet bir uzanan bir ayn. Hayle bir kelmet bir en hayle hayle Oy baba ne zuzanat bineyn. Neryen mastu zengile Bralen ma şah nakşineyn Heyne yaro doste halki aleme ve miyane zikbon Heyle heyle Hayel min abdale khudey وإلي آخا كردستان أنا حبينين Bir kelmet bile Zuzanat hazain Hayne baba bir kelmet bilen hayle hayle Vay baba ne zuzanat hazain Der gelmez zengile Kral elmaşak gelmez Hayne yaro doste halki aleme ve miyane zikban Hayle hayle Hayel men abdale khudey Vay baba ne diro derazeyn. Lê li ber xam lê min got sibeya çûme çima. Wey lê şirîna min lê lê min got ya wel çandin. Tu vê rabe temaşe bike min got rejne halê li hevda lê belko ya werandin. Bila Xwedê karê kiçkê vî dewrê vî zemanê rast neynî sala ber vê salê a xewar dilo ya kur heye welandê. Lê lê felera min lê mal xirabê sibeya çûm heçim. Hey lê şirîna min lê lê gula yava zerkevir. Belê min lê vê seharê min got gula kaçinê bi serê wer do tibla lat kîçkeyê wer kevir. Serê çend salan e veşqo vîna min û finira vaxê geleka jî dil bû. A xevar dilo ya fayde ye welekê. Qusûrê nanê re dangê me nawe. Belê kerem bikin hûn wir bin. Dilê daye rebenê weze bi diyarê gunde peyanî zarengîn da bi ketim û bi kese Da bira weze bi diyarê gunde peyanî zarengîn da ketim babo wa bi kese Dê bila Xwedê xira bikî mala dijminê xwînxwerê bibe dîsanekê ji me kuştin zarokê li nav ladika în xortê ciwan babo novîkê taze Xortekê di nav wa da ne axnê Enese 22 salî lawekê bermiraz De yo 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 elim heyla elê wayê bi salan ew me dikene hewar û qêr û gazî kesekî ji baçî di nalîn û hewar û me di qêrîna me danayê heta ke me mêsa min dawiya li dinyayê bi Xwedê kula kedera komkujiya şehîdê peyanî ze girane babo çi car dilê miletê Kurda da dernoyê. Ax lê dayê rebenê wezê bi diyarê peyanî zarengî da bi ketim wa li tatê De wezê bi diyarê peyanî zarengî da bi ketim wa li tatê De min ê berê xwe da turumbêleka derketî ji gundî bavo ji wê datê Dê bila Xwedê xira bikî mala dijminê rû reşê bêbet Şûna Ezraîlê rihê ne ji her çar dora hatê Nê çi heyf û mixabin ya vala wan û novîkê salê Bi Xwedê yekî negehişt bi xwe tim firekî ava sekeratê De yo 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 elmheyla lê wayê Bi salan ew em ê dikene hewar û qêrî û gazî kesekî nalîn û qêrî name danayê Heta kevim ê sabin dawiya li dinyayê kul û kedera Şehîdê peyanisê giran e çi cara ji dilê me dernayê. Ahlê dayê çend stê riştin ji esmanayê De babo çend stê riştin ji esmanayê Nê şeveqê xwe da bi ser deştan û babo ser zozanayê Dewla şeveqê xwe da bi ser deştan û ser zozanayê Hûnê bidine di xatira Xwedê û pêxembera hûnê werin gerem kin bibînin gelê xelk û alema zanayê Ne dîsa ne ke dijminê rûreşê bê be parçê laşê xortan û lawicanayê Axa war Xwedê rakirine ber erşan û ber esmanayê Çi caran ê te ji bîr kirine komkujiya peyanisê Nêbûye lorîkê devê dengbêja bav û heta ke dawiya li dinyayê bûne lorî ketine ser zimanayê. Lê dayê rebenê wezê bi diyarê peyanê zaringî da bi ketim dîsanekî girî şîna tê dayê de bila Xwedê xira bike. Bi salan e zulma va dujminan û bêbeta li ser miletê me kêm nabî. Roj bi roj e dem bi demê herî bî te zêde e. Em ê navê çend şehîdê xwe jî bo we bêjin yekî nav de Enesê 22 salî de yekî nav de Kekê Weşreve yekî nav de Aydinê yekî jî wa jî bavê hezaroka Ebî zêde waye were waye lê waye lê waye lê waye waye. Bi salan e me dikin hewar û qêrî û gazîn. Kesekê nalîn û hewara me dana ê heta ke me mêta sabin dawiya li dinyayê. Dev Xwedê kul û kedera şehîdê peyanisê giran e ji dilê me de nayê. Wezê da ketime ser cendekê xortan û lawa bi Xwedê temama rih dane. Babo kesê ji wa deng jê nayê. Xwedê qebûl neke înşallah. Sehet xweş nizanim çi bêjin rastî zehmet e. Em sebrê dixwazin. İnşallah dilekî sebir jî em ê bigin azadiyê û em ê rojê were nebînin. Duayê hêviya me ew e. Mamoste Em sekina di bi rastî em çawa bêjin? Belê bi rastî jî ne destê mirova da ku min ne sekinî tu ser tiştê wisa enfalê wisa bi serê miletê me hatîne, tiştê wisa mazin bi serê me hatîne. Bes banga min li vê derê bi alîkariya hewe bi vê helkefta bernama Şewberka Dengbêja ku tu bi cih tînî. Em vê helkeftê ve dengê xwe bi taybet li ciwana dikê. Bi taybet li ciwana. Ew kesê ku dibêjin em nabêjin jî hemû ciwana bes hindek kes. Bila bizanin ku dengbêjî bûye parastina dîroka kurdî, ew tiştê ku bi sala hatine veşartinê û mayne tozê girtîne û berze bûyne û ivro ke em tilweşînin û dertêxin û vê dîrokê titînine holê û ku milet bizanin ka ca di dengbêjiya Culemêrgê de dengbêjiya kurda de. Di dîroka kurda de çi hatiye qewimtinê da derkevte holê û bila bizaninê ka. Belê em dibê seheta we xweş bê. Ez bawer im dema me kin e. Belê. Em ê niha çend stranên daweta bilê bikin ji hevdû wergirtin. Berî ez tişt bibêjim dayê tu xatir bixwaze Îro girtinê tu bike dibêjim. Girtina bernameyê ji dêvlava min tu bike. Ka kerem bike. Ez îro naaxivim tu bike. Em hatine vêrê. Me miqamê xwe gotin, me stranê xwe gotin, ev stranê bab û bapîrên me ne. Me dencê xwe êxiste ewaha, perlaha, bernamaha. Vê gavê mîna bi xêr û xweşiyê de îşela Xwedê serkeftinê bidan me. Îşela Xwedê ser û çê me derbêxîtin, Xwedê me bi ser bêxîtin piznaha Xwedê. Hîn heme mînin di xêr û xweşiyê de xatira he. De lê daye, lê daye rebene sibeye serê min e teşe dilê min de mane. De lê lê daye rebene sibeye serê min e teşe dilê min de mane. Zalimê dewrê eş Turkeş serê qumandarekî zulma de zav giran e. Wela rakir fermana serê şêxane qetilkirinê melane zarokê navlandika xortê ciwan bi ku zava ê taze babo temam kuştî lo bi sungiyane vay. Delê daye rebenê wezêm gelê zîla weratê mo li sira sibê vayê çiyayê min e berê xwe dayê bî kengê dest bi hene ser bi xêlî zarokekê li ber singî ji xwe re direvî per di çava digiriya ez ê çawa pêşikê min ê gotê xwişkê tu yê bo min bêje kanê te çi bû çi qewimî çi ciriya Go bira û tu yê lo min minekê ya zalimê dewrêj bigêtîn te serê zarokê kurdê gelê zîla de belkî çi caran hatiye serê gurgê kendalan û çiya. Wala dewrê êş bigê ragirî fermana serê şêxa qetil kirina zaroka îrokî hemî kuştin va bû bi sungiya. Delê dayê rebenê wezêm gelê zîla we radiketim li sira sibê bayê hîne wezê bi gelê zîla we ratim û sira sibê bayê hîne min ê berê xwe da zalimê dewrêj bingê esker û esakirê xwe li hindava gundê gelê zîla kozik û çeperê xwe çêkirîne ez ê taxekê da derbas dibûme xarê min ê berê xwe da qîzek û xortekê dikene hewar û qêrî û gazîne Min ê gotê hinçî hevdine got bi Xwedê em xwişk û bira ne ji êvarê heta vê gavê dewrêj bike 12 ji mala me kuştîne. Delê dayê rebenê wezê geliyê Zîla wê ra li ketin sira sibê dîsanekê Bayê hîne zalimê dewrê ji bigê Saet dazehî şevê heta ke beyana sibê li gel nobetçiya nobetê digerîne Xwedê xirab bikî mala dewrê ji bigê Saet dazehî şevê li gundekê geliyê Zîla li ber derê malê kê sekînî li derê malê dixîne Bi ku zava wê şevê ji malê dertêxîne. Me dî zava bi sê denga kire gazî gotê dewrêj bin got te sê bira em di xwîşkê min kuştîne. Ez zava ê vê şevê me tuyê min te di xatirê Xwedê û pêxembera min e kujê min razê min e birîne. Wala dewrêj bi gêl cedirmê xwe dikide hawar û qêrû û gazîne tivekê li ser milê xwe da dertêxîne. Singê li serê tivekê dixîne bi ku zava herdu kal wê lê werdigerîne. Haydayê fermane babo fermane fermana Kurdê gelê ezîlane zalimê dewrêj bigê ragir fermane serê şêxan û melane qetilkirina zaroka babo temam kuştî em singiyane. Erê walalê dikatir a dikatir dostim delalê dikatir a dikatir. Erê walalê dikatir dikatir dostim delalê Dikotirin dikotir Herê walalê yê di ferdan çone jortir Dostim delalê yê di ferîn çone jortir Herê walalê yê di ferîn çone jortir Dostim delalê Vê ti ferîn çoyne jortir Herê walalê div cotin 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 Dostim delalê dikotir cotin cotin Herê walalê Dikotir cotin cotin Dostim delalê Dikotir cotin cotin Herê walalê bavo bûn ser kevotin Dostim delalê dikotir sênev sênev Nava herê walalê Dikotir sênev sênev Dostim delalê Dikotir sênev sênev Herê walalê ser sînora datêne Dostim delalê ser sînora datêne Nava herê walalê ser sînora datêne Dostim delalê ser sînora datêne Herê walalê mehya çavê yarêne Dostim delalê mehya çavê yarêne Nava herê walalê mehya çavê yarêne Dostim delalê mehya çavê yarêne Herê walalê dikotir çarin çarin Dostim delalê dikotir çarin çarin Herê walalê dikotir çarin çarin Dostim delalê dikotir çarin çarin Herê walalê zelzezî nora dibarin Dostim delalê sersî nora dibarin Herê walalê sersî nora dibarin Dostim delalê sersî nora dibarin Herê walalê mehya çavê xumarin Dostim delalê mehya çavê xumarin Herê walalê mehya çavê xumarin Dostim delalê mehya çavê xumarin Dayikê qurbana baxçê me Diyarbekir dîsa îro tê li min. Şêre sibe radibim ji xewka şerîn ba dikim dibêjim têlî bi nava race dibêjim têlî bêvanê.